Kolombe ka tawte busno ini anor ni Deepak Entertainment YouTube channel tawte busno ini nor thani biji phanu ang short message rina bagoi phaika ini belaikan ang biji nor thani nang kugui tongmani bagoi si ang ma phaile sibo tam kai nor saiman na Brahmakundo nini hangrai nor saiman na view bihnu pongal buhinu kono kai o hangrayo kuang borok khaina hai orchestra roknai picnic roknai hopung ailenai thanganai pailenai bises kai ang sigla sigli runi bagisi o message ang tring ni probu saka new year ni probu saka advance ang obo hai je kunu kaisa festival phaya kai chini borok belai kai no layu tongthok jangmani o tongthok jangmani hoite o drugs rok nungoi phek jangai mani rok chawoi belai kheno bike accident car accident ngoi thile mani obono control khainani bagisi ang ma phayu ma sawu ani saman non rok jaiga tungma to khaina na kaddi tam khai norok bikyapur naiya goi thangdi hopung asu dogo emergency mukti rogo no phainani musong nita phaidi ai kai accident ngo mukti ni bising tibu ai siari lob lob mungsanu gya utruk salo laidi thanglai di phaidi kintu phek jangai bani kom khaidi drugs nong tana di o drugs na am daily nong ni bagoi awareness diu obono no saglai ne bagoi si am tini emergency ma phayu tawke busong tam khaino rok komo borok ana hamja gote support khai dong aboni bagoi nu short message nong thani rina ni bagoi si ang ma phayu bishes kai obonu hangrai belekeno borok joto jagano tiarung laijak thangnani phainani baksa sikla sikli rok gaya botai saimeya mai chanani rok pogi thangu opong mukri phaya na kasangya obo hai rok obo stamui tongu obono norok kisa nai hindi kumoma sini borok sikla ka ham pori tongai college pori tongai rok gari tla rok lai thimani rok sungnu bu dukho namu sal phaken delen accident tongu subol chin rok hezamara rok udipur road rok udipur nini ayang santri bazar thamal lama telemura yang monu jotto jagaono accident lai tongmani omorpur rok songobo hai nugui tong jerina chongpong nogor nini chakmaga rok bongnai obo o mela kai jotto jagano pirjak singna mela bongnai o mela no norok pisa katui hinani bagoi se ang no tini saklaina ni bagoi phai tawte busong o video ang bisi log rilia norok jamachak tinini bisimuni tini horni bisingnu je machak norok ni dol rono taku buhuk somo je machak o video no share khaidi rok melao thangpano kisa control ke thangai di kisa nai hindi kai kubonga nung nai hin panche te kaisa alga gari rok bike rok phai thutai ri phayu obo haibu gotiu abon bagono sak sotto ko tongmani belai kaham obono se ang saklaina ni bagoi phayu norok ani takhuk jotona ni bukhuk aboni bagoi ang hamjang bagoi message no rina ni bagoi phai kai emergency norok ani o message no je masak share khadi te share khadi jotto lokrono phumon bagoi chai tukti te like subscribe te bell icon kisa click khai hui norok kaham tong ni susto tong ni tini bagoi jotto no khulong bai kha